Ναι ρε φίλε, ναι ρε είμαι φοβερός. Ναι, καλά. Λεφτά, λεφτά, πάρτα. Ρε πάρτα, είναι χρυσά, μπορεί να είναι χρυσές λίρες. Ξέρεις πόσο κοστίζουνε. Καλά. Το είπα για το πληκτρολόγιο. Πληκτρολόγιο. Πιάνω. Φαίνεται ότι λείπει ένα πλήκτρο. Όχ. Βάλτα. Μπορούν απλά έτσι να βγουν τα πιάνα του. Τα πλήκτρα του πιάνου. Εγώ παίζω. Όχι. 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 Πώς θα το παίξω. Α, εδώ. Πλάκα μου κάνεις. Όχι! Είναι Ωραία, πάμε πάλι. Ωραία. Λάθος. Όχι! Όχι! Πού είναι μετά! Γαμώτο! Θα το παίξω και γρήγορα. Πάλι. Όχι ρε! Πάμε πάλι. Ίδιο. Ναι! Σ' άρεσε? Όχι. Πρέπει να σμπρώξεις. Φύγαμε. Θα ρίξω και ένα σίδερο. Μ' άρεσε. Μ' άρεσε με το πιάνο, μπορούμε ξανά. Όχι. The house became overcast and cold. My wife was standing in the hallway holding a knife. She looked at me with a scary smile on her face. She plunged to me and then everything turned dark. Maybe she also wanted me to go to heaven like she did with her cat. Σφάξεις. Ωχ. Α, τέτοια είναι ρε. Έχουμε ρίξει το τούβλο. Λες να το ξαναχρησιμοποιήσουμε, να το ξαναρίξουμε. Ναι φίλε, γιατί ξανά την τα σύμβολα. Αυτό ήταν κάτι που δεν είναι ωραίο.
Πώς θα πάρουμε το quest, το little word, όχι. Achievement. Έλα μωρέ. Πού θέλω να πω. Ναι, όλα πρέπει να τα πάρεις. Οπα. Ωχ. Βλαμμένη. Βλαμμένη. Μπορώ να πω ότι πήραμε πολύ περίεργη φάτσα. Έχω την εντύπωση. Σκασμένο. Τώρα τι κάνω. Τώρα ωραία τώρα θα ανοίξω αυτό. Καλή φάση, αλλά ότι αυτά ανεβαίνουν όταν βάζεις το κλειδί και μένουν στη σωστή θέση για να κάνει το κλικ. Ωραία. Τέρμα πάνω, τέρμα κάτω και στη μέση. Τέρμα πάνω, κάτω και θέλω και στη μέση. Οκ. Άρχισε μπαίνει μέσα. Μπαίνει μέσα τα άλλη τέρμα. Ωραία, και πρώτα είναι. Ωραία. Pork. Και κωδικός. Pork. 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 Τέλος πάντων. Ωραία, πρέπει να το βάλω εδώ πάνω. Ναι, και πρέπει. Όπα. Ωραία, στα πόσα πέφτει δηλαδή. Ωραία, το κοτόπουλο είναι κάτω από 450. Κάτω από 450. Ωραία, 100 δεν είναι, αν βάλουμε παραπάνω 100 πέφτει. Παραπάνω 75. Άρα κάπου, πότε τι θες. Κάτσε να πάρουμε δικός. 100. Ωραία, και αν βάλουμε κι άλλα 100 φεύγει. Να βάλουμε το 50. Α, τέλεια. Now what? Όχι! Ωραία, βάλε το. Αυτό. Εγώ. Το δικό σου.
Poison bot. Πιέστο. Δεν γλιτώνουμε. Πρέπει να το πιείς. Εγώ θέλω αυτό το σουγιά να πάρω. Είναι δίπλα στο φαγητό, ξέρω εγώ. Δεν πρέπει να το... Έτσι, δηλητηριάζεται και γίνεται πράσινο. Για να σε δω τώρα. Ρε το κάει. Είχε κλειδί από την αρχή. Ωραία κλειδί που είναι πού τώρα, δεν τα έχω ξατλήσει όλα. Τι κλειδάκι είναι αυτό που ήθελα κλειδί. Εδώ ήθελα. Ωραία. Τι έχουμε καταφέρει να κάνουμε. Bye. Με σκότωσε. Τζάμπα εξορκιστής. Και να εμφανίσει την κόρη, ξέρω εγώ. Άρα, τι ωραία είναι. Τι είμαστε. Πάνω. Αν έχουμε πάνω στο... After woken up, I realized I was trapped in the basement. My wife had the abnormal expression since the child died, but I really did not expect that my wife suddenly attacked me. Now, everything was clear when I read her diary. Sometimes, I suddenly injured somewhere. I could not remember what happened to me. The doctor said that I was suffering from depression. Besides that, I was suffering from short-term dementia. Every morning when I woke up, all things became strange to me. Only one thing hasn't changed, that was my unborn fetus grows increasingly. Thenceforth, I start to write a diary. I want to note everything that happened to me into this. These things became complicated when my husband brought home a girl, and introduced she was a new maid in the house. Her name was Mary. She was a beautiful girl, but I had a bad premonition when I looked at her eyes. This introduction scene often repeated day after day. I realized that when I reread my diary. Seemed to Mary and my husband were lies in front of me, but he hadn't known that everything were wrote in this. I start to find out their reasons. And then I was realized a horrific secret. My husband, he's an affair with Mary. They were taking advantage of my dementia illness, in order to sneak with each other. This things made me very sad. And it broke my heart. The only reason that helped me endure all of this was because my unborn child. Already 8 months since Mary lived here. I've tried to dissemble when seeing her adultery with my husband. I couldn't believe that Mary was too greedy and sinister. She had put poison in my food. It was caused many severe abdominal pain. Her poison didn't make me dead, but it killed my son. These days are the most miserable days of my life. I realized I need to avenge. I want her to go through the pain of losing the child same like me.
All of them were gonna pay for this. After a long time, waiting for Mary pregnancy, this moment finally came. I used a knife to slit her belly and get the baby out. What the It's fuck? a girl. Too It dangerous. looked at me and cried. In a second, something seems to touch my heart. Και είδες πως είναι. I decided to let the little girl alive. But this couple gonna pay for what they did. I burned them. 2 corpses were charred and could not identify their faces. Police later confirmed that this is a suicide of me and my husband. But they did not know about Mary's presence in the house. After that, they took the baby away. This is the last page I wrote. And I did not want to see this diary anymore. Because it brings back my painful memories. I will wait for this child to come back. Α, αυτό. Τέλος. Συγγνώμη. Δεν θα έχει και τίτλους τέλος αφού ένας είναι. Ωραία, για να δούμε. Έχει κι άλλα. Κάπως έπρεπε να γεμίσει το τέλος. Μάλιστα, δεν το περίμενα, μπράβο. Κινέζος ήτανε, Ιαπωνέζος, τι ήτανε? Βιετναμέζος, μάλλον. Ωραίο, λοιπόν αυτό ήταν το παιχνίδι, ωραίο. Εντάξει, είχε σκηνές τρομακτικές σκηνές. Και κάτι κάνουν οι αράχνες, ναι, τέλος πάντων. Αυτό ήταν το παιχνίδι. Θα συνεχίσουμε οπότε με κάποιο άλλο παιχνίδι. Άμα θέλετε μπορείτε να μου προτείνετε κάποιο παιχνίδι, κάποιο άλλο τέτοιο horror φάση, indie, μικρό, ωραίο. Και τα λέμε την επόμενη φορά.